milletimizin etini kemirmek için durmadan saldıran devletler, iş bilmez idarecilerin hataları, ihanet edenler, devleti satanlar. Af buyurun. Evladınız. Nasıl dayanırsınız? Ölümle tehdit edenler, hakaret edenler. Nasıl güç yetirirsiniz hünkârım? Milletin derdi. Devleti yükseltmek için mücadeleniz. Nasıl güç yetirirsiniz? Taş olsa çatlar, çelik olsa kırılır. Ateş olsa söner hünkârım. Senin gibi bir dostum varken, benim dertlerimle dertlenen, gerçekten samimi olarak dertlenen bir dostum olduğunu bilirim de dayanırım. Gel dostum. Hünkârım. Hünkârım, siz benim ebedi ve ezeli dostumsunuz. Size bir an bile ihanet etmedim hünkârım.